narita ak, nga aldaw ti pa nagtrabaho, taagadanak iti manam. Nasingpat nga ti boss tayo. Ah, makitang ka dito umunan? O sige, tayo naksabtan. Ited ko kankwana ti minyo. Sir? Adto'y ti minyo ang pagpilian nyo. Agyaman ak, miss. Madamag ko man. Nabayag ka din dito yung restaurant? Sumagmamanumot tan atawan, sir. Manipod nagadala kiti kuleyo. Nangrugi akmat tan anak trabaho dito eh. Crew iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. So papa, di kinasayaan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di masakbayan. Di napalabas, may sa nga estudyante ni Joby, kan may sa akro iti restaurant. May samot abak ng negosyante ni Rex, iti syudad. Gapo iti negosyo, napan ni Rex iti kabisera. Ngam nahold up na ito'y, kan nakarnap ti lugan na, naglugan nga rod iti bus, anagluganan mat ni Joby. Pababaan ko man ti konduktor, ngam naasi ni Joby kan kuana. Kat ni Joby tinangted, iti plete na. Idi nakadanon ni Rex iti syudad. In report na ito'y iti pulis. Binilin namat ni Oliver nga empleyado na, tapno sa pulan na ni Joby. Papagayang, denggan tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauruan. So papa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Sumagmamanumatan atawan ti kaadak dito'y, sir. Manipod nagadalak iti kuleyo. Nangrugi akmatan ang nagtrabaho dito'y. Crew iti restaurant, kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Bilibakan ka. Ay, agorderak man nga rod. Kalpasan na. Agpicture taman iti cellphone ko. Mabalin ka di. Kapilitan, sir. Amangan namin no ibabawi ti agorder. Talaga nga ibabawik, no di mo kaya ti makipicture kanyak. Amangan mat no aramatom iti kalukwan ti picture ko. Ha? Anya ko maakalukwan. Saan ko ang maramid alukwan? Tikas kan kakapintas. Sino ka di dyan kinapicture mo? Diyak mat nadamag ang tinagan na. Alam, nataan, saan ka di? Anya? Nakipicture ka ngam di mo amo tinagan na? Gaputa na taer? Ay na, saan kumatan at dinamag nga ang paiso tinagan na? Tadi namat dinamag tinagan ko. Amangan no ada plano na nga umaymanan na dya customer. Nalabit. Italaan ang nakitak dahil ang lalaki dito yung restaurant. Uray siya. Italaang mat ang nakita.
Amangan no ulitin na ti umay. So anak ti picture kan ka. Siguro, kan di naman siguro aramatan iti kalukwan ti picture ko. Aganan kagayam. Amangan no adda karkar na amapasamak. Gapo iti dayja a picture. Ha? Di lakman but nga, blessing. Kumusta tinapanam, Oliver? Karo iti may sa restaurant, ti akin uniforme iti impabirukyo, sir. Anya restaurant. Ang guray, tairwar ko tila dawan ti babae, anang serbi kanyak, idinanganak ijay. Nagpintas a babae, sir. Atoy. Kitaan nyo ti cellphone. Ha? Ti babae anang bayad iti plete. Iso ka di, sir. Ay na, nagpintas. Plano ka sublian nga arman. Anya tinagang ti restaurant, kan lokasyon na. Ipagamadagos. Iti da ito nga oras. Ang mga nuawanan ni J restaurant, sir. Apay ko mga awanan, kat aldaw pa'y mat. Nasa una ngamin, nga iti malam kat mapan ije pagadalan. Agtrabaho, bayat nga agad adal. Apay anang taranta ni Sir Arimwar? Ang mga numapan nasarakan ti babae anang pletikan kwa na. Nakitam ka di ti imbaon na amang biro? Wen, kita am ti picture mi adwa. Kita akman nga ron. Aha, Ni, napinta sa babae. plano ka sublian, tapno armag. Sapay ko ma, tasan ngarmon ni sir. Ngam nagdardaras arimwar, idi imbagam, anasarakam. Ang mga numapan na lang bayadan ti pinagplete na. Kasta nga ta? Kasano, no arman na? Ha? Nagasat ti agbaligi kada kami adwa. Kasano, no kidawan na asaan ka apasal sali, iti dalan na. Maka-enroll ka nga ta ita ang maudi a semestre anak ko. Agen rolak indun makasweldo ak nanang. Mangipauna ak pa iti tuition ko. Basit pa'y apanaganos anak ko. Di adal kanton. Sapay ko nanang. Arapaap ko ti mangibangon iti basit ang negosyo. Uray basit a restaurant, wano bakery. Sapay ko tamatunoy mo day nga arapaap mo, Juvie. Na ikagumaak nga indrugi. Sapay ko taada mama ay natigagat kan anus ko. Saan abaybay anti Diyos, tikasken ka anasing peet, anak ko. Nakitang ka din ti pagiwarnak, boss. Nag-report sinalbag udi a hinuldap tayo. Pinaltugak la kumanday di a sinalbag. Masapol manin asaan tayo pa'y abumaba. Dito tayo kadilatan hideout. Sa bagay, ado pa'y mati abasto tayo. Mabaling tayo latat ti uminom kan agenjoy dito'y hideout, boss. Ngamawan ti agrikos-rikos asilaw. Kanawan ti babae ditoy. Imbag dito yan, ngam ti matiliw tayo, boss. Ay, jaklakit di kaya ti agarikap iti landok arehas. Sa dino nga tati pakakitaan tayo iti lalaki ang nag-report. Amangan mo't no taga syudad.
Tagturong mat iti syudad tilugan na idi pinasardang tayo. Adan tumatlal daw dayjay kada tayo. Kimatlang tisaan na mabales. Datayo ti agbalin aguruod iti biyag na. Kita man ti panahon. Dandanikan ang turpos iti kurso. May salangan na semestre. Wan nga rod, gayam. Naikarkarigatak matlaang. Apa man nga agsweldo tayo? Agenrolak manan. Lukas ta kumamat ti inaramid ko. Siguro, dandani ak kumamat na nagturpos. Ibagbagak mat ngamin kan ka idi. Ngam di mo mat kayat. Imbagkan ka at analain ka. Siyak ngamin kat at nakapakapoy ko iti pagadalan. Uray adda kapkapoy ti may sa atao. No napasnak nga agadal. Awan papanan na no di malpas matlaang. Anyapay nga ikat nalpasan. Bakitak mat na agadalakpay. Awan binakatan no adal ti pagsasaritaan. Gayam. Manglimlimo tayo. Mapantayo jay syudad. Yan tayo birukan tinang report kada tayo kadagiti pulis. Delikado pa boss. Sigurado agwardyado amin asirkan iti syudad. Isu nga rod amang limlimo tayo. Tapno di da tayo mabigbig. Delikado boss. At dalat ta makabigbig kadagiti gungunay tayo. Takrot ka matgayam. Ang mga no imbes ang makabalis tayo. Datayo kit giti maikursong iti direhas asilid. Kabutang ko ti agyan iti direhas, boss. Sa bagay, sigurado ang napudot da ita. May mayat matla ang tinaanad ng tinaturod amat diliw, boss. Masurunak ngamin iti lalaki anang i-report kada tayo. Kunak nunaking ti sinalbag. Saan ang makiing? Taadala taglabas at tao kan lugan iji nakapasamakan ti karnap, boss. Iji kit di at ipapanantayo manan iti mabiig. Babaan iti tawa, Sarmi. Makitam ka di tinagsardeng a kotse iti parking lot ti restaurant. Wen. Dahita ti kasapana customer itabigan. Sikapay lang ti mga sikasukan ko, ana. Tadabit aramidak di ta kusina. No problem, gayam. Siyak ti makamu iti parokyano. Okay. Sika. Pud mo tinaydanon kanyak. Pag ito'y ti pakasaraka king kamis. Anya? Nakadanon ko nam sapot. Pinasapon na ka di. At ito'y tinadawan niya ano. Kita. Hintay forward ko iti cellphone ko. Nakasta. Sino katam adagos ti ko nam inala ti holdapper a cellphone mo? Kasapulag una iti cellphone. Manong, disente ka akitaan ita. Saan akas idi ije bus? Naka-shorts kan, nakasando. Ngam, nakasapatos ka iti na silang alalat.
In-report kong dagiti ang managdakas anang hold up kanya. Bumaba tayo. Tain tayo manan agsayad iti kalsada. Iti kadisigod ang kurba, boss. Aramatem ati utak mo. Adda nang i-report nga ijay tinaka-hold upan na. Ijay ti papanam. Ayun gayam. Mala, iti sabali nga rin ti papanan tayo, boss. Rumbang laheng. Ngam no makitak ti lalaki ang nang i-report kada tayo. Saan kun ngay kaniti gundaway na pahinga umanges? Uray siyak mata. Maidap ti angis na. Nagkita kami. Saan ngagsigsiguro, dayjay a tao? Saan ko adinamag tinagan mo, idi? Tagner ng Diyosak gapo itinarami dagiti managdaktakas kanya. Siyak ni Rex Malvar. Ano tinagan mo, miss? Jovi Verde. Bagay mo laon ay tinagan mo. Jovi Verde. Adda ka di matnagan asaan a bagay? Amin anagan. Bagay ti akin nagan. At dangamin agnaga ni Tilyon. Ngam nagsingpat. At damat agnaga ni ti Anghel. Ngam langgong mat. Sa bagay. Adda am amok ngagnagan iti anghel. Ngem problema dagiti naganak na. Tamba di ti aramid na. Umanamong kakaniti imbaga. Nga danagan asaan na may bagay kenkwana. Ita lang amin anang nagkutimbagam. Nga adda bagay kan saan a bagay anagan. Anang adamat kalintagam. Wala. Agor derek nga rod. Taamangan no umay tibos mo. Kanayon magtan nga umay dayjay Rex dito yung restaurant. Magustuhan na siguro ti potahe tayo dito Putahe nga ta? Wano, ti agsirsirbi ti magustuhan na. Si Kamat, friend. Sa anak ama ikariti dayjay. Among kadi. Ajay imay anak ipicture kanya kat empleyado na. Kasan nga mo? Imbaon na kanu amang sapol kanya. Ti uniformek asuot ta tinagsirbi. Tapno na tuntun na. Agbayad ka di? Iso pinasapol na ka? Diyak amo ano niya ti panggap na. Tinamag na pa'y tinagan ko. Apay anina pa'y ladinamag idi ijay boss. Kwa ngamin, dim sa agak adagos. Tanadano nan ti ayan mi wano destinasyon ko. Kat nagpatuloy mat ijay syudad. Naka-enroll ka ka din, anak. Wananang, adalabasit impaunag, tapno maka-enrollak. Pasensya ka, no basit lang ti may tultulong ko kan ka. Anya kayo lakit din, ayan nanang. Maawatan kayo. Dakkel kit di ate may tultulong yo kanyak. Da kayo ti mga asikaso kalagi ti lupot ko. Ganda kayo ti para luto di ti balay. Tagad-adal kakat nga rod. Masapak mo ta sumangsangpat manipo di pagdadaitak. Taman manumot ti agpadait.
Iso asaan nyo nga ibaga, abasit ti maitultulong yo. Kwa, madanaga naklaang nanang, tadakkel ti babayada. Bayam anak ko, padasat ti umutang iti boss ko no kayat nga ti agpautang. Alaman nga rod nang, ikagumakabayadan, apaman nga adda trabaho ka sa bali, no makaturpusak. Dakkel ko mamot ka ti masweldom, no agmalmalam ka nga agtrabaho. Ang saan mo, taagadal ka mo't iti malam. Sabi nga pagadalan kinaginrolan. Iti universidad akaasigdan diti restaurant. Apa na da magmuday ta? Anda ngamin gayem ko nag-transfer iti universidad dito eh. Estudyante ka di? May sa profesor. Kayat ko ti mapan iti daytang nga universidad. Kalpasan ti panangan ko. Kwa. Sumra ka inton malam. Ada klasik namin aging ga iti sardam. Awan nga ron inanam no kasta. Owen, sir. Narawama kun itirigat. Angam, talaga amarigata na. Taado dagiti rumbang na isambot ko. Kastilangan ti aramiden ta. Tapno saan ka unay amarigatan. Anya ti kunayo, sir. Mapan kayo iti universidad, iti kabisera? Gusto tinangin mo. Nangiruar kayo sa matiti kwartayo, sir. Ada pangaramata kiti nasawa kwarta. Ay, kasta ka di, sir. Ita ka di ti ipapanyo iti nasao nga universidad, sir. Wen. Et da kayo pala ti makamuli ti opisina, ha? Mabayag kayo ka di ijay, sir. Depende. Ngam adda akton sakbay amang rikap tayo. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin ti managdakdakos. Ha? Kasano magpaiso no dadamanan? Mangayag kayo laangan iti kadwayo ang mapan, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan at denggen, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. So papa, di kinasayaan, dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, madanagan da alona kan Jovi. Tadakkel ti pabayadan ni Jovi iti pagadalan. Marigatan ni Jovi amang isakad. Tado dagiti rumban nga aramiden na iti pagadalan. At damot na panunot ni Rex, tapno saan ang marigatan ni Jovi. Iti panagrubwat ni Rex amapan iti universidad. At daimbaga kankwana ti empleyado na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapag, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin dagiti managdakdakos. Ha? Kasano magpaiso no agdadamanan? Ang mga na maulit ni naramid na kanyak. Mangayab kayo laangan iti kadwayo ang mapan, sir.
Awagak ti gayem ko a polis. Tapno sigurado safe kayo. Masapol nga ada ka na yung tikadwayo amapan, sir. At damat kat di sabali arota apag naana mapanijay. Padasag ti magnay ti sabali arota. Apay nga iti awan babalay kan tattao tinagnaan nyo ide, sir. As-asidag ka nga minijay. Adayo iji bangir. Kasano ngay anak ko? Awan mo't na utang ko apagbayad mo. Padasak ti makisao iti pagadalan mi, nanang. No kasapulan nga agsurat kayo, di aramidan tayo. Wan anak ko, aramidan ta amin apamuspusan, tapno saan ka nga agsardeng nga agadal. Wananang, jaklakit di kayat ti agsardeng nga agadal. Itapay tadandan niyak agturpos. No adala ko mababalin ta nga ilako, ngam awan mo't. Indak agpakpakaasi kan ni boss ko, nanang. Barang pautangan nak. Patgan na ka nga ta, anak ko. Jakla mo, nanang. Ang padasak. Makaamuditan. O sige, tama pa na ko ni restaurant, nanang. Naliday ka itay anapan ija pagadalan. Ita, saan ka mo naliday? Kung aming friend, naggapuak iti pagadalan, iti treasury office. Imbayad mo, tinautang mo ka ni boss? Saan, friend? Mas naawag. Tada ka no nagbayad iti tuition ko. Ha? In full payment na ti may sa semestre. Asino tinagbayad iti matrikulam? May sa kanumat alalaki. Lalaki? Asino ko maalalaki? Awan mo tatang wano kabsat mo. Mas daawak nga rod. Asino nga tati addaan na saya at apanagpuspuso anang bayad iti tuition ko. Utang ko anay bag-anakam no asino man dayjay. Kumusta tinapanam iti pagadalan, anak? Ada ka di mo't na utang mo. Nanang, adan ang bayad. Ha? Di damot ibaga iti pagadalan no asino tinang bayad. Basta imbagada, anabayadanan. Awan ka di ti atapom anang bayad? Kwananang, napan iti restaurant ti lalaki a binayadak idi ti plete na. Saan nga tanga iso? Ha? Ada ka di mabalinday ti alalaki? Di nanto pa'y nabayadan ti plete na. Tuition kit din ti mabayadan na. Imbaga na hold up, nanang. Disente ti kawas na. Kan adda kotse ang nagluganan na anapan ija restaurant. Damagam to kan kwa na. No iso tinang bayad iti tuition mo, anak ko. Kumusta tinapanan niyo ija kabisera, sir? Nakabayad ako niti utang ko. Inawat na ka di tinted Diyos, sir. Sigurado adi naawatan no kwarta ti ited ko. Kasano kayo nga rod ang nakabayad ako na yo, sir? Napanak iti pagadalan da. Dinamag ko no manupay ti di na nabayadan at tuition na. Kaya tiyasawan? Di na mo, abinayadan niyo, sir? Maamuan nanton no mapanagbayad. Dakalaki di ti tuition fee na, sir. Iti dadya kinamarigrigat na. Inted na ti kakaiso na anabati a kwarta na. Idinto tati imbayad ko iti pagadalan. Kat di pa'y tipping iti kinabaknang ko. Agsagana tayo. Ta sumalog tayo manen, tapno adamanan kwarta tayo. Mangisagana tayo iti maskara tayo. Gusto timbagam. Imbagkat, ti di da tayo mabigbig. Kano nga'y abumaba tayo, bossing? Inton bigat. Wano, inton may sabigat. Makita tayo kumadji lalaki anang nireport kada tayo. Day ta ti numero 1. No apay asumalog tayo. Agsawar tayo kadagiti malls. Pasda, restaurant kan parke. No makita tayo ti lalaki, tirangin tayo adawos. Masapol nga da silencer amin ti paltog tayo.
Tapnawan makadlaw, no paltugan tayo, iti kadwan ti tao. Rumor kayo kadita, sir. Mapanak lang iti presinto ti pulisya. Amwak na danbanag tin report ko may papan iti hold upper. Sigud samot awan tagdagi jay. Ngam nagalis ti biyagda. Uray kasano ti kinagalisda. Addan tulat tapan nakatiliw da. Sapay ko mga rod, sir. Kanayon ang maipadamag ti kalukwan nga aramid da. Jak pa yan magmagnet ti kalsada anang sa edan na kanyak. Ijayin adayo arota ti pagpagnak. Sapay nalikaw unay ijay, sir. Doble ti kaadayo na no ijay ti pagnaam. Manmano nga min ti lumabas sa tao kan lugan iti shortcut adalan. Kakaykaywan kan nasamag. Umok ti managdakda kasamot ijay, sir. Mayroon na siguro. Adamot boss alimabas, hindi pinanawan dakdag iti managdakdakas. No nakarabersyos kayo siguro. Ang mga no inalada pa yan. Agpakadak sapay dito restaurant. Tapno maaramid ko dagiti aming a requirements iti school. Nagado a reports kan research ang masapul nga aramidan mi. Pangalaam nga iti usaram. Ti allowance mo. Dayta laang Dayta nga ro ti parikot ko. Ngam no saan ko mat ang maaramid dagiti requirements. Kasano ang makaturpusan? Kastoy laangan ti aramidan. Saan ka nga umikat? Ibagam laangan na part-time job. Aglangan ka laang no importante ti aramidom iti pagadalan. Wensa nga agpaiso? Ang kayat nga ta ni boss ti kasta? Padasam agayam. Maawatan naman siguro ti sitwasyon mo. Ang no di na kayat? Kasano akon? Agda tayo dito'y asidag ti syudad. Saan tayong agkukuyog? Ngam saan tayo matunay nga agiin na dayo? No adda makita tayo ama di ti panggap na iti kadwa tayo. Tiraen ti adda iti asidag na. Kalpasan na, panawan tayo adagos. Udno dayta, kakadwa. Agsisinipot tayo. Masapol nga awan marsing kada tayo. Kompleto tayo ng agsubli, jay hideout. Pasimple tayo lang amag na. Agturong tayo pa iti mall. No masawar tayo ti mall, mapan tayo iti restaurant. Kalpasan na, iti parke. Iti agmalang mapanagsawar tayo. Di tayo pa'y nga tamakita day ak tao. Agsawar tayo. Tapno maamwam, no anya ti sungbat iti saludsod mo. Adda na panunot ko, boss. Mapantayon to iti parking lot ti luglugan iti restaurant. Ang mga no adda mabalin tayo a pagluganan a pumanaw. Mayat. Siputan tayo ti mapan agpark a mapan mangan iti restaurant. Adamot mabalin tayo a pang sukit. Master key ko naman. At the parking lot iti basement ti may sa mall. Adaman damagkan ka? Kasmay sa babae. Anya ti kayat mo nga isagot ti agdaton ken ka. Saan nga agpapada ti kayat ti babae, sir? Iso nga rod adamagkan ka no anya na kita kayat ti babae. No siyak. Sayang ti sabong tanangina ngam malaylay. Imbag no si bibiyag amasetas, ta saan amalaylay, hey sir? Sa bagay, malaylay mo't ngagpaiso ti sabong. May mayat samot ti alahas. Mayat mati alahas, sir. Oray saan ajay nangina. Kat, mabayag apakalaglagipan iti nangisagot. Padasek man ti mapanitimol. Agkita ak man iti napintas nga alahas. Ay, naggasat ka ti sagutan nyo, sir. Nagasgasatak no kayat nagtipangisagutak. Mapan kayo nga rod ita ijay mall, sir? Sige nga rod Good luck!
Agian tidak duma ditoy. Siputan yo no adda umay nga special a kotse nga agpark ditoy. Aramatak ti Master Ki. No adda kursunadak ako, che. Iso ti pangaramatak iti Master Ki. Siputan nyo, tanong mapaandar ko. Mapan kayo adagos iti bangir. Lumugan kayo adagos. Jay special a kotse titiraan tayo. Nalaka nga ipan iti shop. Tiagas a simbal iti lugan. Wan busing, maditi dakkel alugan. Tas saan tayo ang mayunag iti nalumang asyang. Agian tayo nga rod iti igid. Agiin na tayo basit. Tapno saan ang nakadidilaw. Nga agur-uray tayo iti biktiman tayo alugan. At dandukat alarm aminin alugan. Delikado. At dalat tamat siguro tilugan nga awan alarm na. Sir, itimol ka diti papanan nyo? Well, inak pa'y gumatang iti alahas. Irigalog iti may sa abalasan. Naggasat kat day tabalasang, tasagutan yu iti alahas. Itala nga seryoso ak nagkursunada iti balasan. Di ka di babae iti kabisera, sir. Awan sa bali. Kaya't ko nga arman na di abalasan. Uray siya, sir. Kat adamot plano ka mangaram iti nasaw abalasang. At daamin kan kaakarbungan. No sino ti sumbatan na kadata. Iso tinagasan. Saan kayo nga agungat no armat, sir? Natatno nga katao. Saan ko pa'y ako kwa ni Jovi? Tapno paritak dahiti agaram ken kuana. Masikura na kung dito'y garahe. Mapan tayo iti unag timol. Sige, iti restaurant ti papanan tayo. Mabisinak. Nabayag aditay nangan iti restaurant. Tadda tayo mo lang ijay hideout. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Ayun. Kunak no ijay hideout ti ayan tayo itay. Ni taulitan na tayo laang. Kunak at tangiwat mo. Kamam. Sige man langan, boss. Siganto mga min ang iwat. So, kalasaw. Na. Ay, disiplina ang day tangiwat mo. Taiso ti mangisagmakan ka. Imanugot ka diti boss mo, itikid daw mo nga ag-part-time ka, anak ko. Wananang, imbaglakit din. Ay, wan kayam. Saan ka di pa'y anapan di lalaki nga atapom anang bayad iti matrikulam? Saan pa'y mat? Kaya't ko nga rod adamagan, no talaga nga isutin ang bayad. Wan tapno makapagyaman ka. Kan tapno madamag mo, no anya ti panggap na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Amangan no adda pa ka kumikuman na. Iso asaan pa'y amakapan iti restaurant, nanang. Anya nga tati plano na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Ay, ang mga nusingiran na kantukit di itinangina, anak ko. No singiran na, bayadak to ati utang ko. Tautang ko kat nga rod. Wan adadagiti baknang, dakkel ti alaan da porsyento no agpautang da. Sir, asidagtan iti parking lot ti mall. Mabidlang, tayo park ko tilugan. Ano tilugan iti parking lot, sir? Wan nga ron. Kasanon nga awan bakante a pagparkingan. Kasla pumanaw ti may salugan. Wan nga pweso. Urayin ta makapanaw. Dahil dyan ti pangiparkingan ta itilugan. Sige, sir. Dajayan, nabakansyan tinagapuan na. Nakamas kan nakasunglasses ti nagmaneho. Kan nagdardara sa limugan ang iti kakadwana. Kaslag dardaras da. Apay at tumalangkyaw tinagmaneho. Darasan nyo, ang mga numadlawon ti aking kotse. Napaandar ko babaan iti Master Ki tayo. Imbaglakit din, tadayo ti security guard. Ala, darasan tayo. Kalpasan ang makalugan tayo. Pataraya mo na dagos. Darasan nyo nga roon, ang mga numalpas ang mga di aking lugan kat maduktalan ng awanan ti kotse na. Ala,
Patayabungon nga rutilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasem! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi. Tawan na utang da apang matrikula ni Jovi. Di daam mo, abinayadan gaya mo ni Rex, tituition na. Nasdao nga rod ni Jovi, no asino tinang bayad iti tuition na. Iti sabali abangir, plano dagiti managdakdakas asapul ni Rex, gapu iti dakas apang gabda. Iti matmol, agpark ko man ni Rex akadwana ni Oliver. Nakita da ti may sa akotse apim manaw, at tumalangkyaw ti driver. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo ita alawas ang pauluan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Patayabang arudan tilugan. Magtakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasem! Imbaglakit din, tanaira na abas si tilugan iti kalsada. Uray saan tayo ang nasarakan jay lalaki. Tadamanan na ala tayo a kotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Ano, ipantayon ijay nalamang asyak. Wana, tapno marangkay da adagos. Iswasan da matiliwan, ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Ya simbal da, no adda sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinadluma aparte na. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap anugan. Dagiti awan ammo na apan nakabagi ti linteg. Nayaw awan da, iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang, di da masarakan tilugan, ta sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarop dagiti polis? Nga danalimod asyap, nga gas assemble iti kotse. Sabali ti paglakwanda. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek, apaglaklakwanda iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang, kat nakaala tayo manin itilugan. Umayayon kada tayo, ti gundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat a nagpukaw tilugan a nakaparking ijay. Ha, napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti a karnapar. Tengat aldaw. Naalan dati kotse iti parking lot. Karnaper siguro di nakita ta anak kamas na nagmaneho. Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos tilugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaalada. Sapay kabarbaro ti kotseyo. Tanabit anak karnap jay kotseyo amay sa. Mapanakit di presinto. Tamuat no kasano di in-report ko. Nadamot lang linda karagiti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kotseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot. Dalabit. Hanggang saan tayo pa nga mo no isudawan saan. Nagpakita ka di kan kanya kung kunam maagnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang?
Itapay takayat ko ang makita. Saan mo nga agpakpakita? Ang kun ambot nga iti kalabas, kanayon amapan iti restaurant a pagpapaayam. Uwan nanang. Ngam sumagmamanon nga aldaw asaan ngam imay. Manipod na bayadan ti tuition ko. Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo. Awan mat nanang. Adala na ibagana ama iremedyo ti amin. Ngam saan analawag ti panang ibagana? Amangan no iso nga agpaiso tinang bayad, anak ko. Awan ti sabali nga atapak, nanang. Ang ti saludsod ita. Apay asaanen nga agpakpakitakan ka. Anya ka di ti resulta ti ipapanyo iti presinto, sir? Malading itanak, tawan pa'y kanumat. Nabayag ba sitin day di apasamak? Apay adi da masarakan ti lugan. Nayamandan karagiti masaknan iti kabangibang a lugar. No adda naglabas iti lugar na. Ngam awan kanumat. Ay, napanan nga rodon ti kutsiyo, no kasta, sir. Aden singasing ti may sa kanakwadang aramiden da. Tapno mapalabugan na iti awanan pain. Mapalabugan? Kasano ko ma, sir? Numapanak ka no iti kabisera. Ibagak nga da ka no umuna amapan agpwesto iti kalsada aman mano ti babalay. Diyak maawatan, sir. Apay nga agpwesto da ichay. Aglemang da ka no. Kalpasan na. Agin inayadak amapan ijay anakakotse. Mapantanto man iti kabisera. Ha? Apay, sir. Iti ka di restaurant a pagpapayan ni Jovi? Uwan ko ma. Nabayag ajak na pan. Gaputan makumikumak. Sige, sir. Kaduan kayo ama panijay. Agyamarak. Intun bigat ti ipapanta. Taamangan na awan ni Jovi ita ijay. Apay ko mga awan ijay, sir. Kat ijay mat ngagtrabaho. Nalipatam ka din. A half day lang ti panagtrabaho na. Gapot na marigatan. Agad-adal ngamin. Ha? Ay, wan gayam, sir. Nasapa ka mat ita. Ada ka di papanan nyo? Kunan ni sir, amapan kami kano ijay kabisera. Diyak ko makayat. Ang boss mat tinang iba ga. Apay kumasaan mo kaya? Kadwa ka di ti karibal ko amapan mangaram iti ay ayatag. Anya? Karibal ko nam? Kursunadam ti kursunada ni boss? Adda plano ka mangaram ka ni Jovi. Ay, kastila ang mati maibagak. Ni sir, tinakakita kan kwa na. Kan inbaon na kalaang anapan ng sapol. Ita, armamatan. Kunamot ni sir, ng adda ka numot karbangak ang mangaram. Kaya't mo asawan, agidan kayo asumango? Kasano ang maibagayo tirik nayo adwa? Day tangarod kat. Ay, nagrigat. Nubos mo ti karibal mo. Apay analiday ka. Marigatan ka kadi, ije pagadalan nyo? Saan mo't kit di? Ngam, apay asaan mo't tengam umay dito ni Sir Rex? Sabalin samot daytan. Kunak man lang no parikot ije pagadalan. Saan man tailiw mo samot ka ni Sir Rex? Kwa ngamin. Jay, kwa. Adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Gata, gayem? Madlaw ko kat. Adan samot sa bali ang makagapo no apay akayat mo ang makita. Uy, iliw daytan. Saan mat Kayat ko laadamagan kan kwa na. Ti kayat ko amaamuan. Wanan. Ngam, di mo may lamang, tinangro na makagapo. Di ta kapay tadarami ta kija kusina. No apay mat. Kasapulan dagiti matak day tsa lalaki. Apay nga ta, adi mat la umayang dito eh.
orasan tapno mapantay di kabesera. Aramidam kaditiin singasing dagiti polis, sir. Saan pa? Magnate ti sabali arota. Oray adayo. Ta sigurado nga awan ka sa mapasamak. Kaya't ko lang nga makita ni Jovi. Awan nga tati pakaisagmakan nyo. Nukas pangarigan ta aramidan nyo ti insingasing dagiti polis, sir. Agpanunutak pa ang mga no may sagmakak. Narigat nga agpaiso. Tama nga no agpaltog dagiti managdakdakas. Dahil tangaro ti pagamkak. Managdakdakas dagitay. Awan santuenda. Pudno ti kunayo, sir. Uray matiliw da ida. No da kayo matimay sagmak. Dakasan. Dandani ka man ang mapanadya pagadalan niyo. Wen gayam. Adda aramidan medya pagadalan. Adapay matmay sa nga oras, takbay ti sarak mo di pagadalan. Ag-research sakpay ngamin. Kasta ka di. Adakan ka dayta. Narigat mo at musan mo nga aramidan ti research nga ibagbagam. Nilakot malpas ko ti aramidak. Baka umayak manan dito intun bigat. Ngamnusan mo amalpas. Kawatan asaan ka sumrat. Kasta ka di gayam. Anya pa'y ngay, do di kasta. Naguri ka. Makitam ka diti sumungat dito yung restaurant? Ni Sir Rex. Uy! Nagbaliw ti aura ti rupa na. Rimanyag dagiti malmalday amatana. Sir Rex. Mabaling ka di Arex Latan, awag mo kanya, Miss Jovi. Imbag ta nakaumay ka. Adda ngamin kayak ko amamuan. Sir, Naragsakag, no Rex Latan, awag mo kanya. Mabaling? okay. No kasta ti kayat mo. Kayat ko amaamuan. No, da kayo tinangbayad iti tuition ko. Awan na pulos naksay kanyak. Oray maminribo nga bayad na kiti tuition mo. Ngam ti panang bayad mo ti pletek. Kat dakkel ti kay papananay ti biyag ko. Imposible magdaytan, sir. Ay, Rex gayam. Diyak ko man nakadano ni Jesudan, no awan ka nagbayad. Sa maysa, ti kwarta nga yung bayad mo kat nagrigatang. Idinto tati yung bayad ko iti tuition mo. Kat pulos adyak nagrigatan. Saan nyo alagrigatan? Kaya nyo asawan? Pinidot nyo laang? At da nakita ka nakapark anangina a kotse, iti may sa restaurant dito'y kabisera. Nujak agkamali. Ti lalaki ang nag-report, ti akin ko kwa itilugan. Talagang umasidag kada tayo ti swerte, boss. Nukas kasano, dua abilit ti matinag tayo, babaan iti may salang abato. Adda nga tapay ijay ti bilit akayat tayo at tinagan, bossing. Dahil ti jak amo, agmay may saak namin itay. Sa maysa, awan pa'y kanyak ti master kitayo. Napan kayo ijay ng agmay-maysa, bossing. Nang limlimo aka na panijay. Nagpamaranga kakas may sa alakay. Nagsarugulang pa ya. Tapno sigurado adidak mabigbig. Kasla ti sarukod yung arod ti armasyo. Impagarup ti nakakita kada kayo. Alakay kayon. Kasapulan ti sirib. Tapno mayaw awan dagiti man nala polis. Madaldalapos da ti birbirukan da. Ngam di damat mabigbig. Awatan ko matoy na lumuasagot ko ka. Dahil kat tanda ti panagyaman ko. Kan panakigayim ko ka. Kasapunan ka di pa'y dayta? Sabay ko nga, saan mo apaayan? Akas iti saan ko apa na ang paay, iti binayadam ti pletek iti boss.
Gapulang iti basit an aramida. Nagdakkel ti supapak na. Amin nga ramin. Adda kay batugan na supapak. Dakkel man, wano basin. Tapno di mumut ko na. Awan ti sagot mo. Agyaman ako na Jovi. Abay asikat agyaman. Rong bang asyak agyaman. Agyaman ak unay iti sagot mo kanya. Agsagana kayo. Tamapan tayo iti nakakita at iti lalaki. Kan tilugan na. Darasan tayo nga ron. Tapno maabutan tayo tinasao alalaki. Sayang tilugan na no makapanaw. Sigurado ang nangina mananday jay. Nagswerte tayo na napintas agasat yung masidag. At pagsayatan ti ipapan ko iti asidag ti restaurant. Masiguradok ang mapanmanan ti lalaki jay. Mabait na nga ron. Talaag pa'y ti master key tayo. Saan tayo ang mapaandar tilugan? No awan dayay. Nang runa no nakaparking tilugan. Darasem, ang mga numakapanaw ti lalaki. Sino tinakibiyang iti master key? Awan mat dito yan. Anya, awan ko nam. Asino tinakibyan? Mapan kan sama ti pagadalan. Makita namin ti libro kan papel na nakadeso iti lamisahan. Wen, adda klase kita. Itulod ka rin di pagadalan nyo, tapno saan ka na magmagna. Ang asidag dito ti pagadalan mi. Napaan ako ni Jai, kat saan mat nga sidag. Alakit din, itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan anad ka kuma. Kasla ngamin sa bali agparparik na kanyag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapag, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsakan dagiti managdakdakas, tanagbaligi damanen iti pagnada. Kabayatan na, pinasyar ni Rex ni Jovi. Katnaamuan ni Jovi ang ni Rex gayam tinagbayad, iti tuition na. Iti sabali abangir, imbaga ni Dagul ang mapandakarnapan, tinakita na ako ni Rex, iti parking lot, ti restaurant. Itulod ko man ni Rex ni Jovi iti pagadalan, ngam adda imbaga kankwana ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas na pauluhan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ngam, asidag dito ti pagadalan mi. Medyo tayo ijay tanapanakon. Sige kiti, itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan anad ka kumaha. Sa bali ngamin ti agparparik na kanyag. Anya ka ritag parparik na kan ka. Saan ko nga amo? Ang masapol nga aganad ka. Amang nadadakis ang mapagtang mo. Nang runa ti panagmanehom ang mapan iti syudad. Agyaman nakikipalagip mo. Di kantanag. Adda awagak amang kadwa kanyak dito sakbay ngagbiyahe ak. O sige nga Rod. Mapanta nga Rodan. Tama nga numaladawak. Sakbay ang mapanta. Adda pa'y basit awagak. Ibagak ti lokasyon ko. Sige, Rex. Hello, sir.
Umay kayo ka din. Andaak dito ilugan. Asidagak iti ayan tinagpwestuan ti security guard. Saan mo panawan tilugan? At ang amin inawagak na umay dito eh. Ha? Asino tinawagan yaw, sir? Nagitiam ambok apan nakabagi tilinteg. Aramiden nyo kaditin singasing dang aramiden nyo? Tsaka mo, ngem kasapulan tatikadwa. Basta saan mo panawan tilugan? Dita kalata si dagti security guard. Da kayo ti makamaw, sir. At daak lang dito ilugan. Sige, tatapay awagak. Imbag na dyan, ta si dagdito'y kabisera. Sige nga raw, sir. Apay ang dinardaras ni Sir Rex ti mawag iti cellphone na. Kaslaman adda pa kadanagan na. Idi imbaga na nga itulod nak iti pagadalan. Nagtibayo ti barukong ko. Kaslada kabutang ko. Amang ano nalagip mo laang tinapasamak kadata iti ubingta. Siguro. Idi magmagnata iti kalsada nga da nagpipinaltog. Kaslakastan. Iti pa abay ti may sa alugan. When, idi kwan, nadaplisan sa timuging ti may sa atomboy. Kakaasi ta naglinglingid iti bato. Naggaputa idi iti pagadalan. Magmagnata nga agawid. Huwin nga rod, inguyod dya may sa titumboy. Kat imo nagda iti lugan sa dapimanaw. Kat adda na ba ti anakadasay anapaltugan iti kalsada? Jak malipatan ti rupa ti tumboy. Ada siguro dakkalapiglat iti rupa dayjay. Nadaplisan sa laang tasaan mat anatumba. No saan adaplis? Talaga anatay. Basta nakita ta anagdara ti muging na. Nangikuti imbagayo atong boy. Kunayo nga dadakkalapiglat na. Nalagip mila ang tinapasamak idi ubing kami, Rex. Nakita mi dagiti nagpipinaltog iti kalsada. Mukasta. Dito'y ti ayan ti tumboy anang karnap itilugan ko. Adda kakadwa na. Di may sa, adda dakkalapiglat iti muging na. Wen sir, nakita mi ang nagdara ti rupa na. Ngam saan mat anatay? Inguyod ti kadwa na kat inlugan na iti lugan. Mukasta. Nabayag nga ruda na karnapir dagijay. Taubing kayo pa'y idi ako nayo. Nagbalin ka a biktima dagijay ama nagdakdakas. Well, iti dahi di pa naglugan ko iti boss. Nakarnap ti lugan ko. Iso anak ka shorts, kan nakasando ka laang idi. Asidag tayo iti restaurant. Intayo pa'y mangan sa tayo mapan iti parking lot. Wala, boss. Agbusog tayo pa'y una. Sakbay amang itaray tayo manin itilugan. No makita tayo nga awan ti pulis iti uneg. Mabalin tayo nga ikatanpay ti maskara tayo. Tamangan tayo pa'y. Makipatentero tayo kadagiti mandal a pulis. Ala, agawaan tayo nga rod. Tamabisin akon. Saan lang asikati mabising, busing? Ala, intayo agorder iti agkakaimas at aroon. Agbusog tayo analaing. Sakbay amang itaray tayo iti kotse. Nagganas nga aramid. Apagdarik mat kotse manan. Ti imunag atomboy. Oray nakamask. Makita ti piglat iti muging na. Ah, titumboy. Saan naroon mga madlawdak? Nagsunglass kan nagmask ka, Rex. Mabigbig ko titumboy. May busay sakmat ti kadwana. Mapanak pa iti siar. At daawagak. Dinardaras mat ni Sir Rex tinapan iti CR. Di ka natagari. Amang numangagda ka. Sige, serbyanta dagiti kaununag a customer.
Mabutangak. Ang mga nagdaman ng pinaltugan dito eh. Tangiwat mo ko na. Di ka ka di mabutang. Mabutbutangak nga rudan. Ang nernerbyusa. Saan ka nga agpadlaw? Aramidan ni Rex ti amin na pamuspusan. Iso anapan ijay sian. Hello, sir. Juan, agawan nyo. Agsibilyan kayo tapno di damadlaw. Well, iti restaurant. Imunag da. Madama ti order da iti kananda. Lawlawin nyo ti restaurant. O sige, bye. Nag-vibrate ti cellphone ko iti bulsak. Basa man. No maitad yu ti kananda. Saan kayo unay nga umasidag? Taumayan dagiti pan nakabaghi ti lindag. Narigatan. Ang mga noy hostage da kayo. Sa anak arumar ditoy. Taamangan no mabigbigdak. Oh, anya ka diti binasam dita cellphone mo. Kasla pinsag ka mat. Basa. Ngam saan ka nga agpadlaw? Tanangam ti gun-gunayin mo, friend. At iti cellphone ko. Mabutangak. Inapay di kusina. Dinardarasan ni Blessy ti Pimanaw. Talagang agner-nervyos. Agyanak lang dito'y igit. Ngam sa anak nga agpadlaw. No makitak nga adda sumrak a lalaki. Medyo umatayong ak. Kat mapanak iti kusina. Hello. Adda ka no backdoor iti asidag ti kusina. Iso ti pagnaan ti dadduma. Iti matsango ti dadduma. Wen. O sige, agawan nyo. Amangan no malpas na amangan kat pumanaw dan. Wano mapandamanan iti parking lot. Agyan ti dadduma iti parking lot. Andalugan ko ijay. Sige, bye. Ayan ni Jovi. Anda kanipay itayan na iti suspect. Wan, sir. At ka di mapasamak a pinaltugan inton madamdama, sir. Depende no makilaban na iti managdakdakas. Ngam no sumuko na si tatallugon. Awan mapasamak a pinaltugan. Mabutangak, sir. Ang mga namayraman tayo. Basta agyan tayo dito kusina. Sinyasang ni Jovi, taumay ditoy. Diyak mabalintag pakita ka nagiti managdakdakas. Mabigbig daklakit di. Wan, sir. Inaksinyasan. Ada nga min ijay matanawan na timangmangan. Saan ang nakapaniti pag-adalan? Gapo ka nagiti ang managdakdakas. Sapay ko matamatiliwan dagita, sir. Paddan nagiti polis itirwa. Wala. Sinyasa mo ni Jovi. Ang mga na may sagmak. Ano? Mabutbutan na ka talaga. Amangan mo agpipinaltog ta. Dakasan. Agyan tayo lang dito. Addan dagiti pan nakabagi tilintag di tarwar. Husto tinagparik na kin ka, Jovi. Nalagip ko ngamin tinapalabas. Idi imbagang maitulod na babaan itilugan mo. Iti ayan tilugan ngamin tinakita mi kan ni Blessy anak pipinaltugan da idi. Isumot lang itay pa nervyos ni Blessy. Pirmi asangit na idi. Kabayatan ti panaglamang mi iti likodan ti bato. Apay nga da kayo idi, ti ayan dagiti nagpipinaltog. Ijay ngamin ti dalan mi nga agawid. Naggapo kami iti pagadalan. Iti baba ti kalsada ti ayan ti babalay mi. Apay nga dayo ti babalayo iti igit ti kalsada. Tapno asidag ti garden at trabahon dagiti dadakkel mi. Kaya't masawan, agkarkar din dagiti dadakkal mo. Idi si bibiyag pay day di tatang. Ngam ita,
Nila ang nanang tikadwak iti balay mi. Ulila kagaya man ni Ama. Isumot la working student ka. Sino kayo anang tutok kada kami iti paltog? Anya ti kayat asawan daytoy. Asino kayo? Apay pinaturungan da kami iti paltog. Awalan tin nga dinagas nun ninyo kaya tabumatak yung layo. Ha? Patulong ka na kayo ng pantugme. Na kayo ang managdatagas. Kuneho kayo. Adda ka di pa manaknakyo ang managdakdakas kami. Nga roda, anya ko mga itibasol mi. Nagsimpot kami amang mangan ditoy. Paturungan da kami kidin. Saan daan nakasagana tamang manganda? Ita, addan mang pusposas kadakwada. Mapusasan mo't lang kiti awanan pain. Inton mapusasan da amin. Agpakita karakwana. Rejayan, napusasan amin ng dagiti managdakdakas. Mabalin kong tagpakita karakwana. Ibagak nga isuda tinang karnap itilugan ko itay nabiit. Kamaod dyanan na. Natiliw kayo mutlangin, da kayo akarnapan. Sika? Wah, saan naglakumaan nakaposas? Ligisan kakaslakuto. Pinalagnak sakbay ng nalay tilugan ko. Iso agay iti matira mo nam. Anay ko. Ikatam ti pusas ko tag dinanog talangan. Naturod ka lang, ta nakaposasa. No di nak pinalaki di. Sa anak ko maanawaran iti puot. Sige sir, ikulong nyo na kita ang managdakdakas. Anya, adda ka di agsaksi ang managdakdakas kami. Agdapay do amang saksi ang nakita da kayo idi. Iso ang napiglatan iti dakkel ti rupa na itatumboy. Nasapa kamot ita anak ko. Diyak nakapan iji pagadalan, nanang. Taadda managdakdakas anapan iji pagpapaaya ka restaurant. Anya, anya tinapasamak. Imbag man tawan dakas na pasamak kada kayo. Imbaglakit din, nanang. Inawagan ni Rex dagiti am-am muna apan nakabagiti lintag. Ha? Adda ijay? Imbag man. Anya tinarami dagiti managdakdakas. Dagijay gayam tinangkarnap itilugan na. Iso ang naglugan iti bus nga awan apulos kwartana. Ngamin, kinarnap da tilugan na. Tiwalet na. Agraman dagiti kawus na. Saan ngamin nga agnanayon nga agsuswerte dagiti managdakdakas anak ko. Mariknada itan ti supapak ti madi nga aramid da. Kasapulan da pa'y tinaddo mga testigo. Tapno natibtib kerti ebidensya iti kaso na iti managdakdakas. Mabuti nga klaang agsaksi sa Rex. Awan mo ti mapasamakan ka. Mabalod da iti mano atawan. Saan da na makaaramid pa iti dakas? Kasano rumwarta, sir? Balsan da kami lakit di. Saan ka di adyan aki tayo apinaltugan? Kat adda na tayo ako nayo. Opisyal kanugayam. Isa na bayagan na wanted da. Agpampanunutak pa'y, sir. Narigat ti mapanijay presento kan korte. Sakti makaammo ka na kayo nung papan kayo niya korte. Kadwa kayo mat ngagsaksi. Tamay saak mat anagdarom. Ay, kasta gayam tinapasama? Iso nga ita. Natiliwon dagiti ang managdakdakas. Nasaya at matngarod no kasta. Kat kasapulan pa'y tidadumang agsaksi. Tapno mas natibtib kerti ebidensya. Ala, tapno agpatinggan dagita addakas ti aramid na. Kat may sa ni Sir Rex ang nagdarom. Gaputa may samat a biktimada. Imbag ta nasabat kayo, nana. Adaman damagag kada kayo. Anya ka di dayjay balasang ko. Kasla napatag-unay ti damagam. Mayat kayo kading agsaksi ni Jovi? Ha? Agsaksi? Sino ti saksyan na balasang ko? Dagiti managdakdakas anatiliw ija restaurant, nana. Kat anya ayati ko na ni Joby basang.
At dapay nga minidya pagadalan, idi kinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Delikadon samot ti agsaksi, no maipapan iti kasta abanag, balasang ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agkabusor ti Pulida Punso ken Berto. Pabasulon da Punso at ti Pulida Berto tinang papatay iti maysa nga anak da. Kaya't ti Pulini Punso apukawan ti Pulini Berto. Katapno makaliklit da Berto iti riribo. Nagplano dagitoy amapan iti syudad. Iti maysa nga aldaw, saan ana igagara ang nagkalugan iti bus, ti anak ni Punso kan ti anak ni Berto. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka na tumakdar? Saan ka nga anuan? Agis tandingak lang. Una saan, rumuarak. Narumor ka. Amangan na masalaw na ka ti. Pikapuliam ama nagdakdakas. Agtugaw ka lang nitayan mo. Tagtugawak pat itarpad mo. Di ka pagaramidan iti dakas. Ado ti tao dito eh. Diyak kaya ti mapalod. Saan ka makaliklik na agpaiso? No pagaramidan na kitidakas. Taato ti tao ang makakita. Isong nagkalma ka lang. Nagkabusor man dagiti dadakkel ta. Awan ka po na. Tapno ure dataket agkabusor man. Pudno ka di bagbagan. Saan ka kadingag kintayag no kanayon tirinnopak dagiti kapulyanta? Di mo kadi kayat ang magupad ti gurang-gura iti nagbabaitan tayo. Pudno ka tati bagbagan na ito yung tao. Papayag di ka sumumbat. Kaya't mo kadi ang magupad ti gurang-gura tayo. Hello, Gayam!
Nakaawag ka, Mat. Adak, boss. Pangaasim taw may naksabatan ni J Terminal. Apay nga umay kasabdan. Sigod mat asaan ka ngagpaspasabat Basta, kasapulak ti kaadnam. Saan ko nga ibagakan ka ti makagapo. Ibagak tuwing to nagkita ta. Sige man langan. Ada ka di pasarabo? Amok ama gusto ang tilito ko. Uno bunga tiratan. Ano tinalang? Sige nga, Rod. Umaya kon. Aguray at iji terminal. Agyaman nag. Kasapulak ti kadam ijay. Apaman ang makasangpetak. O sige, di kagdanag. Tasabtan ka, friend. Dandani siguro itanti anak ta iji syudad. Nulakit di ta nakaluga na dagos. Sigurado, dandanin makadano ni Jay. Kaano ka di mo't asumurot tayo ijay? Ang damit na bulod ko akabalyo pagsakayan tayo. Anda ti akin kabalyo, di ba ba? Alaan nanto ti kabalyo na apama na maksangpet tayo, ijay. Ay sapay ko ma. Tasaan na tayo ang masalamaan dagiti kabuso ijay dalan. Anda na kay baga. Akanayon da kano iti madalanan amo mama. Kasano tayo nga rudan? Saan tayo ka din amatuloy? Insaganak ti amin. Mas daaw danto no awan tayon. Ang kasano? Anya apa nagsagana ti inaramid mo? Rhea, agringkan. Adda tayo dito syudad. Nairibot mo Sige, dumsaag tayo. Nakarida pagdayang. Itay pay Nairidip mo. Kalpasan nga da kinasarita mo iti cellphone mo. Ikadalan tabi pinasarita. Nangag ko timbaga. Kabutan na ka de. Isungag pasupon kahit ikaadalan ta. Sige, bumaba ako. Hindi. Inayaran ti mo pa. Saan ka ngagdardaras? Di ka matkamatan? Oh, kulak kami na inayaran. May kaglis kalakit nga ron. Agor ka, tatulungan ka. Anya ka diti inaramid mo iti kayim ko, si Max. Mga yabak iti pulis. Imbagak akumpat iti imak tatulungak. Ngam di namat kayat, nagdardaras matan. Anay ko, nailigos sa tisaka. Anya tinapasama. Nay, Tultulungak. Tan, naikaglis iti dumsaag. Nailigos sa tisaka na. Naligos? Wano induron mo? Agkabusor kayong samay. nay pagalisak gayam. Maditi pa nagdisok iti baba. Napandagak tisakak. Ay, naklakit din o dinangran na ka ni Max. Pag tinulungan ta, sige, ilutak tisaka na. Barang agsublay ti sigod. Sige nga, Rod. Aramidan mo. Bunso, di kay ka di manan mapanagsaon ijay dalan. Saan man? Mapan kami, kalpasan ti pandangan tayo. Kat, indak nga ron baga. Na isagana dan timakan, tapno mangantayon. Agawa am nga rod ang mga nulumabas da, kat saan mi ida ang masalamaan. Ibusan nyo nga ron No dalakit de makitayo, saan nyo apalabsan ti gondaway. Uray saan mo nga ibaga? Dayta ti aramiden mi. Ay, pakaragsakak No adamarsing iti pulidaya akabusor. Di dalakit dinamnamaan nga addamang saad kadakwada. Tanabayag nga insardang may tinapanag saad. No apay mo't ngamin nga insardang yo ti agsaod. Kasano? Kat into nagsad kami. Timot kadwak ti marsing. Ngamita, masirib kamin.
Awan laket ti marsing kada kami. Manglimlimo tayo. Tapno di na tayo madlaw dagiti kabosor. Masapul ka di pay. Tapno awan mapasama ka na tayo. Manglimlimo akas babae. Tapno di na pagarupan na siyak ti lumabas. Masapo lamang limlimo ka mat. Tapno di na kadangaran. Sa bagay, numadlaw da asyak ti asawam. Sigurado adang randak. Isungaro na masapo lamang limlimo ta. Maliklikan pa'y tirangat. No di na talakit ti mabigbig. Sige, kasta ti aramidan tayo. Tapno awan mapasamak aranget iti nagbabaetan tayo kadagiti puli ni Ponso. Kapilitan nga agpaldaak. Kansak ti mangawit kadagiti dadakkel as shoulder bag. Enton makadanon tayo ijayan ti kabalyo. Darasin tayo. Tapno makandanon tayo dagos iti kalsada a pagurayan iti boss. Iso kahayam nga da nakita aguma a maskara nga adda atidog a buok na. Babaan ti maskara. Didak mabigbig. Ipagarop ganto a babae ak. Ket, kumusta nga ite napanan nyo, Ponso? Ada ka di mo't lalalaki anarseng ijay dalan. Awan matilimabas ijay dalan a lalaki. Panay mat babae tilimabas. Te makrot ka di dagiti lalaki iti puli ni Berto. Apengay, adidan agparang. Nalabit ang nagbutengdan kada tayo. Di da pa yan mapmapan ije kabakiran, manipod kinamat miida. Kat, kasano nga rudan tinatay nga anak ta? Di ta ka din maebalas? Kunatimay sa anak kasaritag. Nga da nakita na apana, akaarngiti pana, ana iwakwak idi, iti bagiti anak ta. Armas ka di te puli ni Berto? Saan ka tumat? Kaarngiti armas dagiti dayo amang nganop. Dagiti aggapo iti sabali abantay. No kasta. Taga ite sa bali abantay nga rod, tinakasalaw ide, iti anak ka. Nalabit akasta. Nakita ngamin ti kadwa tayo, ti panad dagiti taga sabali abantay. Kas jay latta ti itsura, ti panada. I-relax mo ti sakam ta iguyod ko. Masapol nga agsubli ti naligos. Max, sigurado ka nga mong ti akilot. Amok mo't basit. Nagsakit. Saan niya ta ako maron ni guyod mo? Basta saan mo nga ipatangkan ti sakam. Tapno mayat ti resulta na. Tapno may subli ti naligos. Sige, taiguyod ko. Oh. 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 Mayon na't kumat nga agpayson. Nagsakit unay itay. Iso narigatan ka. Ta medyo nagcramps ngamin ti muscle ti butoy mo. Timangkan ngamin. Gapoy ti madya pa nagdisom. Oh, nakaginawa ka kadi iti pananggiguyod na iti sakam? Wan nga rod, nagsakit unay itay. Agyaman ako unay, Max. Awanan yaman na. Ala, agtaksi kayo na mapaniti boarding house yo. Ang mga numalingkos ka manan. Kasi ka, papanamatan. Itulod kay ko ma. Ngam sigurado ang mabutang ni Rhea kanyak. Sige, tayo nakmatan. Kung naglakit din o anya ti aramidan ni Max kan ka itay. Dinagdaras ko ngamin ti bimaban. Naigalisak. Napandagak ti may sa asakak. Iso siguro naligusak. Nasimpat matgayam ti kabusoryo. Saan nga kang agin-agin lang? Tapno makaasidag kanya kat maaramid na ti madi apanggap na.
Day tati santa nga mo. Adalat ta amak ko. Amangan no libatan nak inton asidag kami ni titunggal maysa. Sa bagay, adang agpay so ti tao analaing nga agpamarang. Masapol nga aganadag. Anya ti amok ngay. No agpampamarang laang. Kumusta ti sasaada nyo iti lugar nyo? Adda ka di manen napasamak aklanwar, idinagawid kayo dahito holiday? Awan matkit di, ma'am. Nauman da tatang ko iti rangat. Pimanaw da ni jay lugar mi. May mayat ti lumiklik iti riripo. Nga may mayat kumano agkapya kayon. Day tamat ti taftari gagayak, ma'am. Kapya ti tunggal puli kan tribo. Awan ko matigurang gura iti tunggal puli. Padasak akasarita ni Max. Barang maisardeng tiguran gura ti puliyo kan ti pulida. Tila ang problema. Kat ti kapulian mi anabati ijay lugar mi, ma'am. No siguro agkapya kayo, ininot damat nga agkapya. Makita dati patag ti panagkakapya. Manualawas apad padaanan mi tayo di aperto. Ngam awan matgaya man ti pamilya na di ta masakupan da. Anya, awan da di ta masakupan da. Napanandangay. Dahil tati saan tayong amo. Nagururay kami iti angin. Awan gayam dahi di aperto. Nagbutang dangat ako ka? Ha? Takrot mat gayam jay awanan bain. Naibagana ka no, anauman iti rinupak. Te kunamket di akat takrot. Naglibas api manaw. No aso ko ma, kat imbaag na ti epos na api manaw. Ha? Sa bagay, sayang lang ti banog kan panak para kan kuana. Kumusta nga'y tinagaplayam iti trabaho lakay? Naalaak bakit? May sa akong aminero. Ay, yaman pa'y apo. Imbag dito yan taawan ti kabusor. Aglako akmot iti kumporme. Tapno adamot pagsapulak. Adakan ka na ita. Adamat pagpuunam. Tinaglakon tayo ti baka tayo. Sakbaya pimanaw tayo iti lugar tayo. Mangkita kiti abangan tayo apagpwestuak nga aglako. Sapay kumata mayat agasat ti agur-uray kada tayo dito eh. Agtalag tayo iti kaasi ti apo. Di na tayo lakit baybayan. Tasaan tayo matadakas sa tao. Inton bigat. Mangrugi akong ngagtrabaho. Kumusta ti lugar yung Max? Nagkapya kayo ka din? Imposible ang mapasamak na ita, ma'am. Nabayagan nga dagurang-gura na iti apong kandadakkal mi. Di mo ka di kayat nagpatinggaday taaguran gurayo? Kaya't ko launay, ma'am. Diyak kayat apati anak ko to. Kat agtultuloy da nga agrarangat. Nasaya at day taatarigagay mo. May mayat matlaang no agkakapya kayo. Anya ti mabalin mo nga isingasing, tapno agsardengan day taaguran-guran. Ikagumahag apatin na gani Rhea, ma'am. Ha? Patinagan? Anya ti kayat mo asawan? Agayatakin ko na, ma'am. Numaayat nak. Agbalin kami amay may sa pamilya. Saan to mat siguro nga agrarangat pa nagiti dadaktal mi. Sige, Barok. Tarigagayak ti panagbaligim. Padasag latamot akasarita ni Rhea. Kumusta ti sakam, Rhea? Mayatan, Max. Pangasim ta din ako madangran.
nagkaadalan ta ni iti lugar tayo. Hindi ko mapaya dinangran ka na dagurakin ka. Awan guram kanya. Nabayagan nga kita ta. Adda ka di palabutan mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak pa nakiraman iti anyaman arangit da. Saan ko mapatida tayo? Kat agrarangit man. Kakaasi ti agbalin a pamilya tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tapno maliklikan tirangat. Nang limlimon ni Berto akas babae, tapno makapanaw da ijay lugar da, asan amabigbig ti Pulida Ponso. Iti matpagadalan, nagsarita da Max Canrea. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nabayagan nga kita ta. Adda ka di palabutan mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak ka nakiraman iti anyaman arangat da. Saan ko maapatida tayo kat agrarangat mat. Takaasi ti agbalin na pamilya tayo. Nauma da ama itirangat. Iso apimanaw da ijay lugar tayo. Awan dan iti lugar tayo kunam. Day tatipod no. Didan kayat ti makirangat pa'y. No kayat datatang mo abukudan ti kabakiran. Ipabusoy da kanon. Ininutak ida nga lukoyan. Alipaten da kumantigura da kada kayo. Maalukoy mo nga ta ida. Ika kumaak da ita, Rhea. Anya ka di ti pampanunutam, anak. Kasla mariribukan ka man. Imbaga ni Max. Akayat na ngagkapya ti pulita yo kan pulida. Ha? Agkit-kita kayo iti anak, dagijay anaranggas. Lading itak na saan ko nga imbagbaga na. Diyan kayat ngagdanag kayo. Agkaadalan kami pa iti universidad. Awan ka di tinadlaw mo ama di atignay na kontraken ka. Awan matnang. Naira na nagkalugan kami iti bus. Idinagapuak iti lugar tayo. Kat, awan tinadlaw mo ama di atignay na. Awan ina. Ididinardaras ko abim maba iti bus. Naigalisak. Napandagak ti sakak. Tinulungan nak. Inilot na tinailigos asakak. Saan nga tanga agpampamarang laeng? Dahil ti atap ko itidamo, ina. Masapol nga agrida, mak. Kaamam mo nga agkaadalan gayam ti anak na, kan ti anak na punso. Anya. Imbag no sana dangaram na dya putot tinarangkas. Naibaga na kano akayat nan agibusan ti gurang-gura tayo. Di na kano kayat mairaman ti agbalin a pamilya na, itinabayagan a gurang-gura ti puli tayo. Naitamat ti tartari kagayak. No, agpaiso ko man dati ang imbagana. Nagsayaat ko man. Anya nga ti pamuspusan, tapno aggibos ti susik itinagbabautan tayo. Natangken ti puso na dya Aponso. Iso tiyaklamon. Agum da. Naranggas da. Mas dao ak nga rod.
Napudno nga tamat laeng, ti anak ni Ponso ani Max, iti ibagbaga na. Hiyam na ko na ni Rhea. At tinulungan ka no ti anak da, ti anak ta, hindi na igalis. Saan mo kade anaamuan? No sa denote nagbakwetan da Berto at Akrot? Saan mat nga mo dagitim nagdamagak? Ti pagsidawak. Adda kami ijay dalan, iti aldaw nga impagada nga ipapanaw da. Awan mo te sa bali apag na anda. Kasanong ay, adayo nakita eda. Burbur siya nga rod kanyak, no kasano ang nakalabas da saan mi anakita. Amangan mat no nakaturog dagiti kakadwam, idilem mabas da. At dalata nakariing no iti rabii. Isu amas daawak, no kasano da nakalabas. Demo baga, akas dala angin alim mabas. Adda nga ta anting-anting deje a tao. Pag ko naamat nga ada anteng-anteng na. Una, tanu ambusin mi ida. Adda marsing kada kami. Idin tutawan kada kwada. Ita, nakapanaw da asaan mi ida anadlaw. Ada sabong di tatugaw mo. Asino nga tatin ang ikabil? Saan nga dang adala ang nakalipat? Kita Oh. Ada note ang ikabil. Ada nga agpaiso. Basaag man. My peace offering for you, my sweet lady. Nagana sa sweet lady ka, no? Ay, imbagban. Sino nga tatin ang ikabil dito eh? Adan atap ko. Peace offering ko na. Kaya't naasawan. Sigod ang kaapa mo no kabuson mo. Ni ka di Max, tidakda ka matang? Isula ang ti kaapa ti pamilyam. Saan ka di? Oh, di ni Max. Inaramid mo ka di ti singasing ko nga aramidam? Uwan ba? Sapay ko matagbaligi ak. Awan papanan na, no di rumok matirik na nakan ka. No kanayon mo asagutan iti puraw asabong. Nakita nga yung misa may dinabasa na tinote, ma'am. Ibagam a peace offering, tapno matignay to ti puso na. Inaramid ko na ito, ma'am. Kat agyaman nakitising nga sinyo. Saan nga min arumbang nga agtultuloy? Ti saan anain kalintagan anabangunan yung nga ugali ti apo, kandadakkelyo. Saan mo ka din akagura ni Max? Saan ko matakagura? Adala ang amak ko kankwana. Tama ano pagaramidan nak iti dakas. Iti kaddayo dito'y syudad. Awan ka diti madlaw mo amadi agandat na kan ka? Awan pa'y matkit di. Ngam adala ang amak ko. Nasingpat mo ti panagkita kankwana. Ngamin, tinulungan na ka idi na igalis ka. Inilot na ti sakam. Matikawak nga rod. Binaybay anak ko man idinay galisak. Ngam saan mat? Ita, inikan na ka pa iti sabong apis offering ka no? Nabawasan mat ti amak ko kankwana. Manipod tinulungan na. Ala, sabay ko matagkapya kayon. Naksayan ka din tibutang mo kanyak. Amo ti Diyos di ka mabali na saktan. Ladingitak no kinabutan kay ti kalabas. Di ka mapabasol no kastaman tinariknam. Angam, agkidawak kumakin kay ti may sa apabor. Anya ka di day ta apabor, Max. No mabalin ko ma. May sardengan ti gurang-guray ti pamilya tayo. Kasano ko ma? Kat naranggas ti pamilyayo. Sa anak mo't anarangkas. Isungarod ano mabalin kat agtindolong ta adwa. Anya ti aramidan ta, Max. O muna, agsiningad ta. Tapno mapunas ang mamimpinsan dibutang mo kanyak. Mabalin,
Ikarik, saan ka adangaran? Agpanunot akpay, Max. Sapay ko ma, tama kapag panunot ka, Rhea. Mayat ni tarigagay ni Max para itipuliyo kan itipulida. Nagmayat ko man, nupudno day ta atarigagay na. Agdua-dua ka kadipay laang? Panagkita kat napudnumot iti ibagbagana. Kasano na saan apudno? Isagmak ko kaditi kapuliak. May salaang akamalik. Marpuog ti pulimi, iti ima dagiti pulida. Ay, maamakaklakot ngarot iti bagbagang? Ay, matikawak. Uray siyak, matikawak mat. Saan arumbang ati pusok ti pagandarag? No di kat ti utak ko, tapno saan amay sagmak ti pulimi. Bilibak ti panangipatag mo iti puliyo. Saan arumbang ay sagmak ko ida? Pulimi ti nakataya dito eh. Maawatak ti rignam. Adakan ka ti amin apangedang. Amok, amasirid ka. Awan da Berto. Isu amapan miripugan ti alad abato. Iti nagbabaetan ti masakupan tayo. Nasaya at mat. Ngam tila ang pamilya ni Berto ti Pimanaw. Sino nga iti nang sandikan ko na iti kaawan na? Ang mga no nakapkapso ti simukat kan kuhana. Nalakaaripuugan ti alad. Lumasod tayo. Kat agawan tayo ti daduma ang masakupan da. Namnamaak nga agbaligi kayo. Tawanan da iti Aberto. Maabak yu lakit di da. Lakit di. Rumaot kami. Apaman nga agsipngat. Saan kami amaturog a babae? Masapol nga agkakaysa kami. Amangkid daw iti panagbaligi yu iti rangot. Pagsaganaak dagiti kakadwak. Agbalasiw kami iti nagbaetan akarayan. Sige, Ponso. Namnamaak nga iyawid yu ti baligi. Apay adi ka makaid na lakay. Adda ka di parikot. Anda kadwa tayo anak kapanit yada signal na. Inyawag da, nga da kano espya anang ibaga. Arumaot kano nagiti kabosor ijapurok tayo. Anya? Inggaraw damanan ti kinaagom da. Rumaot damanan. Nakasagana kanumat amin nga agwanwanawan. May timbreda kanagiti daduma. Babaan ti tali ang nakakabit kanagiti agduduma akay kayo. Dagiti pagilasinan. No adda umasidag akabosor. Wan bakit? Inyawat mi amin dagi jay. Sakbay api manaw tayo ijay. Insurok kadagiti kakadwa ti aramiden da. No adda paggan. Sapay ko ma. Tasaan nga agbaligi dagiti managdakdakas. Sumungsungad pa lang dagiti kabosor iti karayan. Amon ti parawanawan ti aramiden da. Agkuti dagiti tali. Kasano no agkuti dagiti tali no agangin. Namayangin ti tali. Sumurot ti tali iti papanan ti angin. Sa balimat no dapagad. Ta maguyod akas lamay palsiit ti tali. Madlaw mat ti parawanawan. Pagilasinan dayta nga dakabosor. Rhea, apekas lamadanagan ka. Impadamag da ka ni ama. Arumaot ka no ti kapulyan ni Max ijapurok mi. Anya, talaga ka di adakas ti kapulyan ni Max? Wen gayam. Agom dala unay. Ti kayat dakat iso dala ang ti agbyag ija lugar mi. Kasta ka di? Isumat lagayam akabutang mo launay ni Max. Jak amo. No amo ni Max daytoy ama paspasamak ija lugar mi. Masapol nga ipakaamom kan kwa na ti mapaspasamak. Nalabit nga amunan. Karbangan na amaamuan. Inak ibagakan kwa na. Sige. Dinardaras ng tinapan itiayan ni Max. Imposible asan nga amo ni Max ti mapaspasamak ija lugar mi. Max, amom ka di nga agdandanag ni Rhea. Tarumaot ka no ti kapulyam iji purokda. Anya?
Agpaiso ka di timbagam? Kasano ko mga amo ni Rhea? Ada ka na nang yawag iti amana. Ay, delikado nga rod manan. Nurim maot da ama iti purok da Rhea. Masiguradom ka di mga bakti puliyo kontra ka dagiti puli ni Rhea? Lamin adon arim maot ti dauluan ni ama. Ngam kanayon da nga agawid anak sayan da. Nalalaing ti puli da Rhea. Apay nga rod akanayon arum maot ti kapulian. Jak manamo ka ni ama. Sana madidigra. Ure kanayon da ama bawasan. Kaya't ko ama kasarita ni Rhea. Agpaiso ka di timbaga ni Elsa. Kasano nga amom? Kat adayo tayo mat. Ada nang yawag ka ni ama. Ada na kapan iti adda signal na. Ladingit ak ti mapaspasamak iti lugar tayo. Sigurado nga damaran marsing iti pulimi. Madanagan unay da ama. Amangan kanuno makalasod da tatang mo iti masakupan mi. Sapay ko mata saan. Anya nga ta ti maaramidak. Tapno mapasardeng day ta arangat iti nagbabaatan ti puli tayo. No addala ko mamaaramidan ka. No apay nga minmat day ta aklanwar adinakkalan ti puli tayo. Saan ko apulos nga anugutan day ta? Jak kayat kirangat. Idandanagak dagiti kakasinsin ko iti purok mi. No kayat ko mati pamilyak. Kat umakar kami mat akas iti naramid dagiti dadakkel mo. No makaumay damat dito eh. Amangan no da kami ti pagpupudutan da. Ayag te kakadwayo, Ponso. Apay nga'y abi masit kayo. Kasano ang napasamak day jay? Umas asidag kami pailaang. Kat pinasabatan da kami iti adu apana. Anya, kayat mo asawan. Awanan dagiti daddo maakakadwa tayo anapan nakirangot. Masapol asublian mi ida ijay karayan. Saan mi ida naala? Taado tinangkamat kada kami. Kayat mo asawan. Naabak tayo manan. Agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarit po ogan ida? Adda nga ta anteng dagija apole. Apay asaan da ang maabak? Day tama ti atap ko. Addan sa ngagpaiso anting-anting da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamat. Papagayam, di uliwaya na denggen, ituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Reputaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas babaan kan ni Rhea. Naamuan dagiti dadakkel na nga agkaadalan da kan ni Max iti universidad. Naamuan da pay at tinulungan ni Max daytoy. Idi na ipagalis iti bus. Iti matpagadalan, sinagutan ni Max ni Rhea iti sabong, kaspis offering na. Iti may sangal daw, adda nang yawag ken ni Berto, arumaot dagiti kabusor, iti masakupan da. Idi simang patdapon so iti purok da, nasdaaw ni Lisa nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga tarip po ogan ida?
Adda nga ta anteng dagiti apol Apay asaan da ang maabak? Day tama ti atap ko. Addan sa nga agpay so anting-anting da. Masapul nga rod. Amatagi kwa tayo ti anteng-anteng. Kasano kuma? Saan tayo nga ammo no anya a klase dayjay nga anting-anting? Anya nga tangay dayja a klase ti anteng-anteng. Nagbilagkit din. Tapulos asaan tayo ida ang maabak. Manun tinapasag kadagiti kakadwa tayo. Nasakit unay tinakam ko. Paisaganam ti mainom anasangar. Tapno makalipat kami. Ne, punso, ada pa'y gayam sugat mo. Naapgas nga rod. Imbag tatakyaglaan, tinakaipalokan ti pana. Kasanon ngay, no ada sa bidong tepana. Isu nga rod apairwar mo tinasangar apangontra. Ugasan nyo itinasangar. Tapno mabugwan ti sabidong na. Saan ka no nagbaligi na itiring maot? Ano ka no pa itinapasang kanakwana? Nasigudan na iti parawanawan, isungayin sa ganahan da. Yaman pa'y apo. Saan nga miin nga ipalubos ti apo ang maabak dagiti agtalagkan kwa na? Madama ka no tiragragsak kaya lugar tayo. Adda parte amang angay, agrarag-uda. No nasigudan da, kawatan nga rod, nga awan tinarpuog nga alad abato. Pudno na ita, bakit? Mayat tinapanunot ko ang maaramat at tali. Nausaren, nagiti parawanawan. Talilaang, nga mapalaagan ti kakadwa, no ada sumungad adidigra apatauden ti kabusor. Ano ka no tinapasag akabusor? Sayang, tatakyag ka no lang tinatamaan ka ni Ponso. Saan ka din nga ada sa bidong dagiti pana, dagiti kakadwa? Pudno na ita, bakit? No di daan mo ti makaagas iti dadya sa bidong, ininot ang maapektaran ti salon at ni Ponso. At ka din damag yo, no kasano tinapasamak arangat iti lugar tayo. Saan da ka no nagbaligi alimasud iti masakupan mi? Adan sapay ka no sugat ni tatang mo iti takyag. Hindi pa lang ibagbagak ka ni ama. Aliklikan dan ti rumaot. Takanayan da amaksayan. Imbagam day ta kadakwada. Wan, dinanugnak pa ni ama. Taimbes ka no asyak ti mangi dauloy kirangat. Siyak ka no pa ti mga nawa kanakwada. Saan ka nga rod nga umanugot iti aramid da? Pudno reta, isong inawagan nak ni ama iti takrot. Max, imbag ka simangpat kan. No adda ka kuma. Amangan no saan ang agsanod da amam itirangot. Natakrot kamot ngamen. Saan ang kinatakrot ti mangliklik iti paggad? Ngam kinamaag tagsabay ti apoy. Daita ka di tinagawidam ditoy. Imbes nga ang kaibalas tinapasamak. Kayat yo ka di nga inakmat agsaba akas simot-simot ina. Kayat yo ka di amaybus kami amin alalaki iti puli tayo. Kasano nga ron ang makabalas tayo? Numabutang kamot. Saan ko akabutang tirangat no pang salaknib ina? Ngam no timapan ka agsabay ti apoy. Sabalin na saritaan day ta. Anya ti kayat mo asawan. Di kay ka di maasyan kadag iti naulila. Gapo iti day ta arangat. Manon tinapasag. Gapo iti minamaag arangat. Masapo lang mapantayo ti ospital tapno maagasan kayo, ama. Tapno maamuan, tiruar, ti mapaspasamak ditoy. Saan ang mabalin ang makibiyang dagiti pulis iti mapaspasamak ditoy? Amuyo mat gayam amay kaniwas ti mar-aramid. Apay nuliklikan yon ti kastoy. Tapno saan tayo amay boss? Jack pulos kayat amang ngaganday tanga imbagam.
Awan ti takrot iti puli tayo. Napatag ti masakbayan ti agbalinto a pamilyak, ama. Jak kayat ang maulilan to dagiti anak ko. Gapoy ti dayta arangat. Diyak kayat ang makita ti rupam ditoy. Awan puli tayo abakla kan takrot. Agsanay kakit di, tasika ti sumukat kanyak. Ladingita ka, ama. Kayat ko ti makaturpos. Taagtrabaho ak para ti pamilyak. Saan kat atap no makirangat? Pumanaw ka dito'y sangok. Kagurat ti tao at takrot. Ladingita ka, ama. Masapol ang makaturposak. Ipamuspusak ti agturpos. Makitak tiliday iti rupam. Adda ka di manen parikot. Masapol ng trabaho ak. Tapno makaturposak, ma'am. Pinapanaw dagi di balay mi. Tadyak kaya tiagsanay ang makigubat. Adda amok ang mabalin a part-time job para kadagiti estudyante. Ijay ti papanam. Pagyamanak, ma'am. Masapol ang makaturposak. No di da kayat nga agawidak. Gapo tadyak kayat ti makirangat. Awan mabalin ko. Dayawan ka iti kastapang ngadeng mo. Madi nga mintiranget iti nagbabaetan ti tunggal puli wenno klan. Diyak kaya ta mabangunan ti agbalin to a pamilyak tinagulo a lugar, ma'am. Rombeng laeng. May mayat matlaeng ti kapya ngem ti gubat. Awan resat agubat ti klanwar. Amom ka di a pinagtalaw da ni Max ije balayda. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat. Ha? Kas na ka di, ma'am? Kasano ang makaadal no pinagtalaw da? Simrak akas working student. Adda part-time job na. Kasla isun ti mang paadal iti bagbagi na, ma'am? Tapno saan laeng asumardang. Tinulungak ang makastrak iti trabaho. Tapno ituloy na matlaeng ti agadan. Kaasimat nga rod ni Max, ma'am. Di na kayat ti makiraman itirangat iti lugaryo. Iso akinay kayat na ti working student. Pudno nga rod ti bagbagana. Adi na kayat ti makiraman itirangat ti pulida. Kan ti pulimi, ma'am. Pinagtalaw ka nun ni Tata Punso ni Max. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat, tatang. Napatpatag ka ni Ponso ti gubat. Ngam pinasaya at masakbayan ti Polina. Kat nagsardang ka din ni Max nga agadal? Saan, ama? Tinulungan ti maestrami ang nakastrak iti trabaho na. Part-time job ka, no? Tapno may tuloy na matlaang ti panagadal na. Kaskal tayo. Di namat kayat tiriribok. Kasta kumamat ti amana. Kasano nga ta amaalukoy tayo ti amana? Amay sardeng kumanday to'y aklanwar. Masigurado ang marigatan tunlay jay tanasugatan. Isa pilitin ng agsanay ti anak na. Ngam, saan akayat ni Max ti agsanay? Iso a pinapanaw ti amana. O sino nga ta tidutukan manan ni Ponso a sumukat ken kuana? No saan matakayat ni Max ti sumukat ken kuana? Kaasimat ni Max sama. Pinagtalaw da piman. Ponso, saan mo tan nga agimbag day ta imam? Nakarkaro mat alintag. Mangayab ka itinalain nga albularyo iti purok. Di amuna ti agduduma abulong ang makaagas. Adan pinaayabak amang ngagas at agad di tababa. Nalaing ka no day, jay. Dandani siguro itan. Sa balin ti ut ang mariknag. Kaslag kapsutang pa yan. Sinalbag dagijay apuli. Tinamaan dakit din iti pana. Basitan dagiti lalaki dito purok tayo aman nakigubat. Inot daan na pasag noing kayo rumaot. May samat dayjay amax. Inutil.
di pa'y makatulong. Nang ro na ngamin kan kwa na ti ko na naapanagadal na. Ang makaadal pa'y nga ta ita. Tawan mo na ita da nga allowance na. Oh, nagbakwit-kit din ti sinalbag at akrot. Kabaulam ka di mo lang ti agadal, kabayatan ti panagtrabaho. Wan, ma'am. Ikarkarigatak. Good. Aganos ka, tano makaturpos ka, dakkel atulongkan ka para iti masakbayam. Madanagan na ka ni ama, ma'am. Natamaan iti pana nga da sa bidong na. Diyak mo na niya ti sa bidong ay naramat dagiti kalaban da. Apay asaan amapan iti ospital? Sa bali ti ugali tinataengan iti lugar mi, ma'am. Kay kayat dati bulbulong a pangagas. Ngam ad-ad da ang maisagmak ti salon at ti amam. Saan da nga mi na kayat a maamuan dagiti pulis ti mapaspasamak arangat. Iti nagbabaadan ti pulimi, ma'am. Madlaw akim motong ni Max. Manipod nagtrabaho, kabayatan nga agad-adal. Saan ka di? Awan siguron oras nang aginana. Kan agluto iti kanan na. Imbagkit di, kasaan nga inmanugot iti kayat ti amana, nga iso ti mangidaulo iti klanda. Raamag ti pangadang na. Adi na kayat ti mangidaulo kadagiti kakadwana. Sa anak ang nagbindot iti obserbasyon ko. Nasingpat a tao ni Max. Idida mo. Ada pa nagduaduak iti kinatao na. Ngam itatamakitak ti panagsakripisyo na. Tapno laang makaadal. Nasukatan iti panagraam. Makitam ka din ni Max? Deje o. Ada iti tugaw na. Akas lang na bambanog. Kagap-gapo na siguro iti trabaho. Mabit lang tada papanak. Hi, Max. Saan pa'y amang rugi ti klase? Tada ka no basit meeting da, ma'am. Adadanom kan tinapay dito eh. Mangantayon ka da, Elsa. Isumat lagayam apimanaw ka itay, tanapan ka gimatang. Sigud at tinapay itibag ko. Danom tinak ginatang. Ultimo danom, magatang diti syudad. Iti lugar tayo. Nadalos ti darom iti ubog. Sana magatang. Mayat ti agyan ijay no awan ti rinupak. Ngam, sana na day ti pagsaritaan tayo. Mangan tayo kit din. Da tayo pa'y laang dada dito eh. Agyamanak tanilak amak iti danom kan tinapay. Kinapudno na, mabisinak mo't kat. Isong arad amangan tayon. Patuluyam ka di ti mapanagpasyar iti lugar tayo. Intol makaala kiti liv ko, isuntol ti papan ko. Manglimlimo ka kadimanan? No kasapulan aramidag, kapno awan mapasamak arangat. Huwin kaasimat ti mairaman. Ay, no apay mat ngamin akanayon arangat ti adda iti ulo dagiti kabusor. Kung tinagdamagak, asaan unay nga umasindag dagiti kabusor iti bedeng, manipod na sugatan nila kay Punso. Kumusta nga tamat tanday di anak kay Punso? No di da nasarakan ti husto a pangontra iti sabidong ti pana, inot ngagkapsok. Makitam ka di ti sabong iti tugaw mo? Saan na apuraw, no dikat nalabasit? Asino nga ta tinangikabil? Masiguradok ati kabusor mo. Awan kabusor ko. Awan ita, ngam adda idi. Ita, naragsakan ti panaglangin nyo. Naragsak ka, saan ka di? Di ka man, mangsutil ka manan. Agpay sumot. Kabusor idi damo. Ngam, asawan to iti udi. Unay day tasawan. Si kaman. Uy, awan dakos itimbag ka kanya. No anya ti mandar ti puso, masapul asurutan. Ay, Ponso! Ponso! Anya ka di tinasamak mo! Ay, agrain ka! Ponso!
Oh, anya ti kayat asawan ti tagtagainap ko. Apay, anya ka diti natagtagainap mo. Nakita ni Max nga umununag iti gayong-gayong. Ha? Kat tultulungan mat ni Berto nga yaon. Ang mga nunagkita da, kat nagrangat da. Ngam, apay atultulungan na. Agkabusor tayo kada Berto. Apay kumatulungan na ni Max. Baliktad ti tagtagainap. Diyan nakitam atultulungan na. Ang mga parparigaten na ti kayat sa wanda jay. Kasta nga ta. Sinalbag tumat namin DJ Max. Di nakat kayat ti agsanay, akas man nakigubat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panangtarabay. Ti masakbayan. Di napalabas, nakapungtot ni Punso, kaputan abak da arimaot, kat nasugatan pa'y daytoy. Naragsakan mat ni Berto, dinadamag na asa na nagpaligi, dagiti kabusor da. Idi nakaawid ni Max, insingasing na kadagiti dadakkel na, asar dengan dan tirangat, kat makikapyada kuman. Nagpungtot nga rod ni Ponso, kat pinapanaw na ni Max. Papagayam, denggen tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Guran-gura, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Baliktad ti tagtagainap. Diyan nakita matultulungan na. Parparigaten na ti kayat asawon da jay. Kasta nga ta. Sinalbag tumat day di anabiyag. Di nakat kayat ti agsanay akas man nakigubat. Kayat nakit din ti kunana apanag torpos na. Day tangarod ti pakasurunak. Di pa'y makatulong. Ay, kasano pa'y amay balas day taan nagpanagam. Kasjay mo't ngawid day jay asinal bag. Makapadismaya. Lalaki pa'y matngarod. Jay mo't may sanga anak ta. Napasag. Adi tay pa amo, no asino tenang pasag. Hello? Asino da ka di? Na-aksidente ni Max. Nadumpar ka no iti motor. Impan ka no ti pulis iti ospital. No addawayayo kin ni Elsa, ingkay man basit kitaan. Agdanas ka namin nga aramida. Anya ka ospital, ma'am. Ijay ka no General Hospital. Basta mapan kayo ijay. Masigurado nga awan ti kadwa na ijay. Sige, ma'am. Agpakadakpay kadaina. Sige basang. Da kayo pala ti makaamukan ko na. Kaasimat. Wen, ma'am. Awagak na Elsa. Tagkita kami sa ospital.
Anya ka di tinapasamak, Max. Iti mat pedestrian lane tinagnaak. Pagdardarasak tapno sana kamaladaw iti trabaho. Dinalapos nak tinakamotor. Nakitam ka di ti plate number ti motor? Inala ti pulis ng tulong kanyak. Nagkari ang makaamo kano iti panaka-ospital ko. Anya ka di tinadangran kan ka? Dahito imak. Simintuan da kano na madamdama. Ada fracture na. Kasano ka makatrabaho iti fast food? Wan nga ron. Nagmalas matan. Sapay dandani tayo nagturpos. Adumanan ti babayadan tayo. Amom ka di, no asino dayjay nakadalapos kan ka a motor? Saan? Ngam ko na ti polis anangato kano ti adal na. Nagalis lang ti kalsada. Iso adi na siguro na kontrol ti motor na. Imbag man tadakan di ti ospital. Ayan ni Max, grabe ka di. Saan matkit di? Ada nadangran iti ima na. Semento dahin ton madamdama. Inak gumatang iti reseta ti doktor. Kanjay aramatan da amang semento iti ima na. Indad ka di ni Max ti paggatang mo? Wan. Intad ka no tinakadalapos kan kwa na. Rumbong laeng, adyo nakadalapos ti aggastos kadagiti amin nga agas. Kan bill iti ospital. Wan mat ka no. Si dadaan mat dyan nakadalapos. Ala, kuyugan ka mapan gumatang iti agas. Intagarudan. Nagtungtong tamatan dito'y dalan. Inta ni Jay Butika. At tuyan dagitin paghatang ti doktor. Saan ka di pa'y nga imay? Saan tayo man? Madamdama siguro. Naut-ut ka di day tala fracture nga imam? Naut-ut unay itay. Ngam adda injection men tudok da. No siya, kabutan ko ti injection. Agkidamak, tatlo jak makita nga itudok na kanya. Na ospital ka kadimot. Saan pa'y mat? Idi nagpabakuna ak. Ilaylayat da pa'y lang ti injection ti tagkidamakon. Ha? Takrot ka ba't kaya? May mayat ano kita no sagino ti pangitudukan da. Imawag ti Maestra Dareya. Na-aksidente ka no ni Max nga anak ni Ponso. Kasanon ti anak ti kabosor. Maamuan tayo tun sumangpet ni Rhea. Sabino ka ding ospital. Grabe nga ta, tinapasamak ken kwala. Ijay ka no mo't General Hospital. Mapanak tuman ba ti jay? Inak kita ti kasasag ti kabusor tayo. Adda ka diguram ijay tao. Awan basol na, saan ka di? Awan gurak, nang runak at tinulungan na ti anak ta, idinaigalis iti bas. Mangrekapakto, taumayak mat. Una, taintamat kitaan ti kabusor ang nagbalin agayam ti anak ta. Tata Berto,
na, Melba. Oh. Apaya kaslan nakigtot ka, Barok. Saan kami akabusor? Kumusta ka, Barok? Di mo ka din nakita at limabas ang motor. Aapay adin alapos na ka. Pedestrian lane matayan ko, nana. Agdardarasak tamalada wakilin iti trabaho. No, maminsan agdardaras tayo. Kumita tayo iti kanawan, ngam di tayo kumita iti kanigin. Isa mapasamak ti aksidente. Agpasuray tata, kimita iti kanawan, ngam sana ka kimita iti kanigin. Ado ti kasjay, Barok. Di da kitaan ti agsinumbangir sakbay abo malasiw da. Kasta tinapasama kanyak, nana. Ita, masimenton ti imak. Diyak pa yan makatrabaho. Nimbaglakit di kay malaan tinadangran. Lugay ti ulong. Adon ti imbay nangagasken ka. Agam kumutong kamatlat ta. Di da kamat maagasan. Inutil da amin. Awang pagkagunggunada, herbularyo. Basol dagiti kabusor. Maamak pa yan dagiti nabat-bati aman nakigubat tayo arumaot. Dagiti makuna ang maingal. Ngay muna iti sango iti rimaot kami tinaudatal. Dagiti abda iti udi tinakalasat. Nagsanod da. Idi nakita da anapan na ti imham. Nagsanudak mat. Iti nakita ka napasag dagiti kakaduak. Maladingita na kiti napasamak. Kadagiti kakadwa tayo. Dakal ti pukaw tayo. Iti dayjay nga iraraot mi. Uray kumamat. No sana kas jay ti anak ta. Kayat na ti agyan iday syudad. Ngem ti tumulong kadagiti kapulyan na. Kumusta ta imam, Baro? Idi inyawag ti pulis kanyak tinapasamakan ka. Awanak ditoy. Tay tatimbagan ni Rhea, ma'am. Imbag tay may dakan Elsa. Didak binaybayan. Sapay kumata da kayo kinireya ti mamagkapya kadagiti puliyo. Sapay ko, ma'am. Nasaya ti pamilya ni Rhea. Imay pa dagiti dadakkel na iti ospital. Kasta ka di. Tilangarod dadakkel mo ati parikot. Wan narod, ma'am. Inton agturpos kami. Agawidak iti lugar mi. Talo koyek ida makikapya. Wan kuma. Tapno makarik na matikapulyan nyo iti kapya. Saan lago ba? Dahil ti tarigagay ko, ma'am. Ti kapya iti lugar mi. Aglawan kayo iti panagturpusyo at alo. Kablawan kayo at talong agagayam. Agyaman kami unay kada kayo, ama, ina. Agyaman kami unay kada kayo, nana, tata. Agyaman kami, nana, tata.
Uray awan timbayan ng kuyog kang kabarok. Saan ka ngagliday? Ta nakaturpos ka lang ta. Tinaskan kat naawat mo ti diploma. Tata, awan na ka umay, tadi da mo ngagturpusak. Masakit ni ama. Saan mat ang mapanawan ni ina? Ita nakaturpos kang pandatyarami barok. Mapan ko ipakita ti diploma kada ama. Kalpasan na. Alukuyot ida makikapya, tata. Sapay kumatag maligi ka, barok. Nagawid ka ba't sika, takrot? Di kayo kadi maragsakan ta nakaturpusak, ina. Adto'y ti diploma ko. Matulungan ka di day ta diploma ti sakit ti amam. Saan ka di amay mayat? No ibalas mo tinapasama kan Juana. Ubingak pala iti. Nakirangrangit ang daama. Manon tinapukaw akakatwana. Ita, masakitan gapoy tiday tarangat. Iso nga rod, asika ko matimangi tuloy. Naawatam. Saan kayo kadi ang masayangan iti biyag ko, ina? Kasanon, no siyak mo ti mapasag. Wano kas kanya ama pana, kat ininot ako mapsot. Ha? Dinakman isuro. Kaad-ado pailat nakan ko abagas ngam sika. Kayat ko ti maddaan iti pamilya. Ngamjak kayat mapasag da iti gubatan. Kasta ti panang ipatag ko iti pamilyak, ina. Apay. Siya. Di kay kadi empatag. Panang ipatag kadi ti ibaon ti anak ama kigubat. Sana kas di tinagbanagan ni ama, no saan agapo iti gubat. Ti diploma ka ma, may sako na maestro. Saan ka di amay bayat? No si katimangi daulo, iti man nakigubat tayo. Tapno matay, wano mapana akmat, akas kata kayo, kasta kadi ama. Akin putot ka di ka. Taapay anak karo ti takrot mo. Saan akin natakrot ti mang birok iti kapya para karag iti patpatgan iti biyag. Anya ti kayat mo asawan, takrot. Namadaan ak iti pamilya. Diyak kayat ngagbyag da iti butang. Iliklik ko ina iti pakatayan wano pakadangran. Isok ka di nagawit ka, tapno'y bagam da kita. Kayat ko ang makikapya tayo tapno agbyag tayo ang natalinaay ama. Nawaya nga awan kabusor, kan awan pagbutbutngan. Maalukoy nga tanimax dagiti pamilya na amakikapya. Diyak mamati ang makikapya na diya tao. Nakiting ti panagpampanunot na diya arabiyag. Saan nga tamay ayo da punso? No makita dati diploma ti anak da. Di mo bakit?
Maamuan taray taing to nagsubli di syudad ni Max. Ikararag tayo ti panagbadligin na. Tapno makaginawa tayon. Tapno awanan ti gubat. Sapay kumaa, tamatig na iti puso da punso. Nagmayat ko mano kasta ti mapasamak. Ado ti makaginawa. Nagsuble dyan syudad ti anak ta. May sagaya man ang maestro. Putut ko, kadiday jay. Pinanunot mo ka di nga imo na ti insawang mo. Apay, ada ka di sa bali nga asawak, Ponso. Awan darami at akrot. Maingal, kanaturad kami. Mangibabain iti puli. Makapainsulto mati sa om. Endon kwan pinanawan ka. Makapasuron. Papanam kuma. Huh? Nagadumat ababalay dito masakupan tayo. Kunaklakit din. Numapan ka mati jay syudad. Saan? Angam, nulabsam ti agsaw kat makapainsulto. Amangad no panawan kan. Masurunak lang amin. Iti kinatakarot de jay abakla. Kumusta ti panagawid mo? Natangkan ti ulo dagiti dadakkel ko. Jak mabawing iday ti kapanonotan da. Saan ka maawanan iti namnama? Jakit ti pa nag-review tayo ti panunutan ta. Tapno naan anay ti pa nagbalintaman nursuro, Max. Imbaglakit din. Tagda ka amangan andingay kanyak. Nang rona no kasto e maawana nakiti namnama. Gapo iti ugali dagiti dadakkal ko. Saan ka mabalin abaybayan iti kastoya kasasad mo, Max? Agyaman akunay kan ka, kan iti pamilyam. Nasingpet kayo. Kaya't ko kumama takasta ti pagbalinan ti agbalin to a pamilyak. Nasingpet. Saan aman nakiriri? Mapanak samot dyan syudad. Tenak man kitaan. Noan niya ti aramidan ni Max. Anya ti aramidam. No ada kadua na babae. Ha? Amangan peket din no day ta babae ti makagapo. So adi na kaya ti agyan dito yung lugar tayo. Sige. Amo ka na laing ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong. Iti asino man akadwa na babae. Matong palponso. Tay tati kayat ko mapasamak. Iti asino man a babae amang lapad iti tarikagay ta. Ti mangi daw ulo iti kakadwa ang makirangat.
Anya pa'y dagiti sumarunlo ang mapasama. Papagayang di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryetayo ita alawas anak uluan.